Bakunzi ba Radio Black FM reka twongeye tubahe mwaramutse twifuriza igitondo ciza nizera yuko muguwe neza aho muherereye reka ndabatumirire kuja kuri YouTube kugira mushobore kudukurikirana ikibiriraho aho wandika Black FM cyangwa se ukandika Black Media maze ukadukurikirana ukuri kwamye uno mwanya rero n'umwanya mwiza wo kugenda muri WhatsApp today igice kimwe mu bice tuba dufise muri Good Morning uno mwanya rero tukaza kuyaga ku kintu citwa umukenyezi ejo haheze twe twababwiye yuko indwi yose tuzoyaga ku mukenyezi aho benshi batitahura nk'abakenyezi cankwe aho benshi babifata ukutariko cankwe aho benshi bishira mu bakenyezi kandi batari abakenyezi ugasanga byacanze bamwe byacanze bariya mbere naho tubona ama insolite hirya no hino aho usanga abashinga naye bonyene bambaye n'udupira twanditseko ngo ndumukenyezi yiyemera rero ivyo ugasanga biriko bitsitaza benshi cyangwa se nandi yumvira ati mbega uyu muntu azi umupira wiwe yambaye ikiriko ariko no musi tukaza kuyaga ati mbega koko umukenyezi niki rero umukenyezi niki ni kuvuga iyo siko turayaga ati umukenyezi niki ucambe nambere wiyumvira ati jewe ndumukenyezi yes ndumukenyezi mugabo none kugira nshobore kwitwa umukenyezi cyangwa nshobore kwidentifia cyangwa se nshobore kwishira muri uwo mugwi w'abakenyezi bisaba iki mbega ni bose bari kuriwe kuja muri uwo mugwi w'abakenyezi mbega iryo zina si zina ry'uburemere bunini cyangwa bwinshi ku buryo ryo kwitwa ari we wese rero no musi turabira hamwe ati mbega we wa mushinga ntahewe ufise mu nzu n'umukenyezi cyangwa se si umukenyezi cyangwa se twaraba ati mbega umuvyeyi wa kanaka nubwo aba ari umuvyeyi nubwo aba yaravyaye mbega n'umukenyezi si umukenyezi rero reka tuze tuvuga ati mbega umukenyezi niki hano umuntu yambajije ejo yarambaza ati Ahmela ntibihora bigushikira rimwe na rimwe ukicuza kubura umukenyezi ndambwira ntihabanamba nibaze yuko abicuza simvuze yuko badahari abicuza kuba ari abakenyezi mugabo abicuza nuko bataba bazi icyo ari cyo umukenyezi kandi umva yuko ndi umukenyezi kandi nanane vyishimira ko nandi umukenyezi so umukenyezi jewe mvuga yuko ari ijambo riremereye kandi rifise ubushobozi bwinshi kandi bakorera udapfa kubona umuntu wese w'igitsina gore ukamwita umukenyezi ngo nuko yavyaye cyangwa nuko afise umugabo nuko iryo zina aba yarikoreye kugira ashobore kwitwa umukenyezi turumva yuko umukenyezi ari maboko igihumbi turumva yuko umukenyezi ari serukarukamvye turumva yuko umukenyezi ari wa wundi ari wa wundi yo gushobora kunga ubumwe mu bantu atari wo gucanishamo turumva yuko umukenyezi ari wa wundi wibanga turumva yuko umukenyezi nubwo biba bigoranye we waguma kenyeye rero ngaho onye tumaze kumva ivyo byose mbega koko umukenyezi ni babandi tubona mu kabare saa 5 z'ijoro mbega umukenyezi ni wa wundi tubona umugabo avuga nawe agahaguruka akavuga mbega umukenyezi ni wa wundi umugabo ashika akavuga ngo ndarushe mbega umukenyezi ni wa wundi avuga ngo jewe ngo navuye ku kazi ngo jewe nate donc ugasanga ari kwara kubera nivyo ubuzima bwarahindutse twese turi obligé yo gukora kera abakenyezi baguma mu rugo bariko baratunganya utuntu tw'urugo mugabo nuno musi mbega umukenyezi ni wa wundi ngo kubera nagiye ku kazi ngo ari ivy'urugo nashobora gutunganya cankwe hari ivy'umushinga nawe wanje nkeneye ko nategerezwa gukora nk'umuntu w'umukenyezi haro ni ikibazo gice kizira mbega wewe witse umukenyezi ugahimbaza umunsi mukuru w'abakenyezi icerekana umukenyezi cyose uragifise urumva koko yuko ati jewe nk'umukenyezi naragerageje uburyo bwose n'ubw'urugo kuko bavuga ngo ntazibona zidakomana amahembe zidakubitana amahembe zidakomana amahembe mbega nk'umukenyezi waragwaniriye urugo rwawe nk'umukenyezi warahagurutse nk'umukenyezi uno musi nibaza yuko nashize ubwiye dushoboye kwirimbura nk'abakenyezi atari kugufeta
kwambara ibitenge kumva yuko ari ukwambara ziya mpuzu mwasonesheje n'abandi zisa ahubwo wumva yuko umukenyezi ari wa muntu ahumera umukenyezi mpamvu nakuretse uvuge vyinshi nuko uri umukenyezi uri kubwira abagenzi bawe ariko reka mvuge kino kintu muri buno buryo umukenyezi ni izina mvarivuga gukenyera nivuga yuko iyo witwa umukenyezi haba hari ibintu kanaka ubukenyeri ntago ari gukenyera ibitenge mu ntahure neza ibitenge n'umukobwa arabikenyera kandi ntibica bimwitwa umukenyezi kandi ntigikoroka ngo kubera igikenyere n'umugabo yokenyera igitenge kandi ntibica bimwitwa umukenyezi ahubwo umukenyezi nibijya bintu byose kumere yavuze najya amahembe yose mu kubitana mu rugo hama ukabikenyererako hanze ukerekana ishusho nziza cyane gose umukenyezi nibijya bintu byose biba mu rugo ukavyirengagiza mugo umugabo wawe ukaguma umwitaho nk'umugabo cyane gose umukenyezi ni kwirengagiza bijya bintu byose biba ndetse ugafata inshingano zawe nubwo ryo bari kosa ukarikemura mu buryo bw'ubukenyezi nyine bwo kumva kuri umukenyezi apana gucupakira ibintu byawe byose mu gisakame bica mu kivarize ngo ucugenda abantu muri krete babona ushoreye ivarize utashe ugiye iwanyu ubwo se ubukenyezi ubukenyezi y'ijya bintu byose ukenyerera kwibanga ry'urugo igikintu cyari cyo cyose ukarinda umugabo wawe nk'umugabo baziko ari abadamu umugabo ugashobora kuba arenga ibigo cyane anakora n'abandi makosa mabi yose mukenyezi akabikinyera ko ivyo byose umugabo we akamugira umwere muri kariti cyane gose ivyo byose akabikinyerera ko even if yo kubitwa no mu nzu azi ko umugabo we namushese yohanwa cyane ngi byose akabikenyererako sinico gusa trésor ndakunganiye hariyo abakenyezi ibiriko birabera mu rugo bitagenda mu rugo iyo bicaye n'abagenzi biwe cyangwa umuryango wiwe abarakajye kugira ashobore kwerekana ubwambure bw'umushinga ntaye wiwe mugabo ikintu kimwe namvuga nuko iyo umukenyezi agerageje kwerekana ubwambure bw'umushinga ntaye wiwe iyo mvuga ubwambure nshatse kuvuga ya madefo yo mu rugo kuko umushize ahabona umushize ku karubanda icambo c'abanyarwanda umushize ahabona rero iyo ufashe umushinga nawe ukamushira ahabona ukamwambura ku gahuzu ukamwambika ubusa umenye neza yuko nawe ubwawe uba wikuye ko kagateka k'umukenyezi uba wikuye ko na kwa kudakenyerera kwibanga si umuntu wari wese utegereza kugenda urabwira ivyawe si umuntu wari wese utegereza kuja kubwira yuko umugabo watasumye si umuntu wari wese ushobora kugenda kubwira yuko umugabo watakugura igitenge si umuntu wari wese ushobora kugenda kubwira ivyo mutahurije ko n'umugabo habana mba si kuri rigara ry'abagiye abagore 100 mwirigwana si guce bakubwira ngo ngwino mu kabare ngo tugende ngo wikuremwo umukenyezi nibaze yuko Ahmera konatahura umukenyezi ni umuntu akomeye reka ndakwereke kino kintu ngira mvugira ubwo kuri jewe numva uko umukenyezi ukagomvye kumera biri kure cyane ya kano karorongira ntange mugore kandi agatange mu kuba umukenyezi ni ibintu umuntu akorera nkuko kuba umushinga ntaho umugabo abikorera cyane gose abagabo bose se bashinga ntaho haba namba no amagabo bose se umushinga ntaho aba ari umuntu mu kibano mu vy'ukuri bigaragara ko ari umushinga ntahe bashingira intahe kandi akaba ari wa muntu abantu bose bamwituye avuga ati kanaka ngiye kumwitura ikintu cyose aja kumbwira ndagifata nk'ijambo rya nyuma nza gukorerako rero kuba umukenyezi wumve ko nawe ubwiza kuba wa muntu mu kibano babona vy'ukuri kuri umukenyezi kandi ubikwiye rero mba numva umenga kwitwa umukenyezi ntabwo ari ikintu buri mukobwa wese cyangwa se buri mugore wese avyuka mu gatondo ngo je naje ndi umukenyezi kubera afise abana no wumve yuko kwitwa umukenyezi erekana ibikorwa vyerekana yuko uri maboko igihumbi vy'ukuri ubereye ubwo bukenyezi apana vya bindi n'umugabo wavuga ati ndicuza kuba narahisemo kubana nawe ndicuza kuba narakumenye wewe rero nyamba uri umwe mu mpamvu zituma umushinga nawe wawe afise amaganya cyangwa atifuza gutaha cyangwa umushinga nawe wawe yifuza kuja mu bandi bagore kuko tuvugishanye kuri rero n'abakenyezi barungika abagabo hanze y'urugo kurenga ibigo nyimba uri imwe mu mpamvu zituma mu rugo rwawe atamunezero
aramarira menya yuko utari mu mugwi w'abakenyezi rero nahawe mukenyezi ubwo ushobore kwisuzuma ushobore kuraba ati mbega nananiriwe hehe mbega nokosorera hehe mbega abagenzi turiko turagendana n'abagenzi b'abakenyezi mbega abagore tugendana koko bobo izabo zubatse neza zirakenyeye kuko bavuga ngo mbwira abo mugendana maze nkubwire uwuriwe murakoze cyane